U le nau pawl, kan umnak Seattle, Washington ah cun December ni 23, nazi 6 le minit 24 si, 6 i thlah ding kan ti nain kan remcang thei lo, tu lawngah caan kan run nei thei sal. I Pathian zaangfahnak in tuizan ah hin himi caan hmang thei dingin Bawipa in in pek ruangah Pathian hmin ka thangṭhat i a hnenah lungawinak ka nei, lungawi thu ka sim. Ka sim duhmi hi Christmas hi piantharnak ka cohlan i ka rak hman dan le cuihsin a pahnihnak ah piantharnak ka co hnu i ka rak hman dan. A pathumnak ah cun piantharnak kan conak a rezi Pathian thu kan siar, cabu dangdang Pathian mi pawl in an nganmi, Pathian mi cathiam pawl in an nganmi kan siar tikah kan pianthar pekte kan hman dan hnak i danglam le thuk sawn in in hmangter timi pathum. Christmas ka rak hman dan, ka thar hlan ka rak hman dan pakhat. Pahnihnak ah cun Christmas hi ka pianthar hnu i ka hman dan pahnih, a pathumnak ah cun tui Christmas ka hman dan timi hi a si. I Christmas kan pianthar hlan i kan hman dan ah cun Lailam kha a nuam sawn i tui kanmai Laitlang i miu paw kan timi miu Falam tivek, Halkha tivek hnak hman in Lai khuate kan hman dan kha a nuam. I Christmas le kum thar le Good Friday kha ni thum, ni sunglawi kan neihmi si. Christmas hi kan hman tikah ni 24 kha Christmas ram toih tivek a um i sakhan va nam i sakang ah a si len run tlun i khati Christmas a dartu te i innsungsang thawn an darmi thawi khati copcemi ruaiṭhehnak i hman si. I ni 24 zan cu, ni 24 sun khan sangden a si, ni 24 zan lamah khan vok an that i sangsuan a si, zan ah voksa suan a si, zan men a si, khawmawk i zan men a si, mengsuak thei thei tla kha kan tum i kohhran dangdang kan um len mengsuak ding, mengsuak thei thei kha kan rak zuam aw ti vek a um i, cu vek thotho in ni 25 zing kha khawmawk a si, ni 25 zing kha thaithawh i a si, khawmawk a si, lenkhawm a si, sang i a si, ni 25 zan kha khawm le sal a si, cuti vekin kan rak hmang i, cunah nan Christmas hman a nuam maw? Nuam takin Christmas hmang uh kan ti aw ṭheu. Nan Christmas hman a nuam maw tiin kan sut aw ṭheu i, cuvek pawl kha tu i America ram, Mirang ram i Merry Christmas an ti vekin Christmas kha cu Pathian duhmi pawl in thungaithlak in an hmang i, duh lem lo khal in Jesuh suah ni kan ti kan rak hmang i, puai a si. Cunah Merry Christmas ti kha a hmaanmi si. Puai nuam takin hmang uh ti awk kha si. I cumi cu kan pianthar hlan i Christmas kan rak hman dan a si. Hinah hin thil ummi pakhat cu tuizan ah kan pianthar hlan i Christmas kan hmanmi zoh ta ka duh i, hitihin America ram ah hin amah hi Republican i senator rak ṭuanmi a si. Ben Sasse an ti cucu, tui zarh sungah hin pancreas an ti. Pancreas cu kha cu kan thin kiang i ummi si. Cumi kha cancer a si. Metastatic cancer an ti, a karh tuk. I cutikah cun a thi mai dingmi si. Amah hi cathiam Harvard University i BA, cule Chingzon College ah MA Culen Yale University, Puritan pawl ih an rak dinmi PhD a si. Cucu Florida University khalah khin president a rak ṭuan dah. Hi cun senator ih kan Kawlram ih kan hman dan ahcun ṭhethluatraw tiang a rak ṭuanmi a si. Cutikah na thi ding an vun ti tikah kum 53 a si ih, "I got less time than I prefer." Ka duh hnakin ka neihmi caan, ka hman lai dingmi caan, ka nun ding caan hi a va mal ve, a ti. Mi thin a zun zet, 53 mi cathiam sinak sangsang rak kaitu a si. Ih cutikah Khristian kan si ruangah ruahsannak kan nei. Tu hi Christmas caan a si, ruahsannak kan nei si, a ti. Ih a nganmi ah hin Khristian ih ruahsannak kan neihmi cu ih ruahnak men, idea men ih ruahsannak si loin, ih a taktak ih a cangmi ruahsannak. Cuih ruahsannak kha a pawng le khan ah kan ti vek pungsan in optimistic in vanram ka kai ko ding. Ziangah Pathian cu duhdawttu a si si, Pathian cu sual ngaidamtu a si si, ka kai ko ding, ti ih a ṭha zawng ih ruah men kha a si lo. Ruahsannak cu a taktak ih Jesuh Khrih ih nunnak co ih in rundamtu ih par ih ruahsannak a si, ih a ti. Cutikah cun a netabik ih a simmi cu, "A God who would rescue us," Pathian in rundamtu in ding cu leilung tlun ah hin a rak ummi a si. Cutikah foundation, a hnin thei lomi foundation a tuah ih, culen cutawk hmun kan thlen tikah cun cancer khal a um lo ding, a ti. Ih tuizan ih tawite ka sim duhmi cu piantharnak kan co lo ahcun Christmas kan hman a si lo len, malte in vun duham seh, Khristian kan rak si ve. Vanram ka kai ko ding, tui amah ih hmanmi vekin optimism maw? Ih abstract optimism timi cu a thu menmen ih pom thlep thlep a si ko ding ti ih, a pawng le khan ah hell ram ka tla lo ding ti ih ruah men si loin, a pawng le khan hi positive menmen ih ruat ih optimism menmen a si lo. Nunnak rori co. Kan nunnak ah hnangamnak kan comi kha hiti kan thinlung ih ruah menmen, ruah cih menmen, beisei menmen, a si ko ding ti menmen si lo. Nunnak rori hna khal a ngammi, danglam zet comi neih lawngah hin Christmas kan hmanmi hi umzia a nei ding ti kha hmaisa bik ih point pakhatnak ih ka sim duhmi si. Culen point pakhatnak ah hin ka bet duhmi cu ziang a si ti len, Luka bung 1 cang 39 le cang 56 ah khin Pathian thu malten vun zoh ta sehla, vun siar ta sehla. Ziangruang ti len, Khristian pawl in kan puaipi a si ti vek ih Christmas kan hmanmi hi a dik ve a um lomi a si ih, curuangah cun kan nunnak hrimhrim ih a cotu, nunnak rori a cotu kan si kha a thupi ih, Luka bung 1 cang 36, si lo le cang 48 kiangkap hin Pathian thu ka siar ta duh ih, cucu malten rak ngai tlang dingin ka lo sawm. Cang 39 in ka vun siar ding. Cuih caan ah Mari cu a tho ih Judea peng tlangpar khua pakhat ah zamrang tein a hung feh. Culen Zakaria te inn sungah a lut ih Elizabeth cu cibai a buk. Culen hitihin a si, Elizabeth in Mary ih cibai buknak a theih tikah a pum sung ih naute cu a khir ih, Elizabeth cu Thlarau Thianghlim in a khat. Elizabeth cu aw ring zetin a ṭong suak, "Nang cu nunau lakah mi thluasuak na si. na pum sung i nau pek khal mi thluasuak a si. Ziangah kan Bawipa i nu ka hnen i ra tlawn ding duhsaknak cu kei in ka co. Ngaihnik, cibai i buknak aw ka hnen i a thlen veten ka pum sung i nau cu aipuang in a khir a si. A zumtu nu cu mi thluasuak a si. Ziangahtile Bawipa in a hnenah a simmi thil pawl cu a cang suak ding a si, tiah a ti. Lunglen um zetmi cu Mary kha mi thluasuak, a pum sung i naute um khal mi thluasuak a ti. Hitawk in mi thluasuak a timi sum le pai nei nunnak, fimthiamnak neihnak pawl a si lo. Cumi pawl in thihnak in in run thei lo. Cumi pawl in hell ram in in run thei lo. Hitawk in mi thluasuak a timi vanlam ṭongkam, sualnak lak ihsi runsuahnak, sualnak nei nawn lo kumkhua nunnak thu a si. 46 ah, culen Mary in, ka nunnak in nasa zetin Bawipa thangṭhat i ka thlarau khal a rundamtu Pathian hnenah cun a lungawi a si. Ziangahtile kei a salnu dinhmun niam zet cu i ngaihsak, ngaihnik, atu thawk ihsin ṭhangthar mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding. Sorry. Hinah hin ṭhangthar mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding. Kannih in te rundamnak kan co tikah hin Mary hi mi thluasuak kan ti maw? Kan ṭongkam cun kan ti lo men ding nain. Asinain Pathian Fapa Jesuh Khrih ruang i mi thluasuak a sinak kha kan hmuhmi a si. Cang 48 kha ka vun siar bet sal dang. Ziangahtile kei a salnu dinhmun niam zet cu i ngaihsak. Ngaihnik, atu thawk ihsin ṭhangthar hmuahhmuah in mi thluasuak tiah in ti ding. Ziangahtile huham i a khatmi pa in ka hrangah thil ropi a tuah zo, a hmin cu a thianghlim a si. Cule a zaangfahnak cu san khat hnu san khat amah ṭihzahtu pawl parah cun a um vivo. Khatawk hi ṭihzah a hmanmi kha rundamnak cotu dinhmun a si. Bible ṭongfang hi a bazaten ṭihzah hmuahhmuah khi kan Khristian nun i Pathian ṭihzahnak si loin hinah hin rundamnak context a si ahcun hitawk hi amah ṭihzahtu hnenah san khat hnu san khat a lang vivo a timi kha a si. Mi thil ti thei pawl cu, sorry, a ban in cahnak a langter zo i an thinlung khuaruahnak i mipuarthau pawl cu a ṭekdarh zo. Mi thil ti thei pawl cu an laltokham ihsin a dir thla i mi hnuai ta pawl cu a khaisang zo a si. Rilrawngmi pawl cu thil ṭha thawn a tlaihtir hai i milian pawl cu kut lawngin a fehter hai. Kan pupa pawl hnen i a rak sim zo bangin Abraham le a cithlah pawl cu kumkhua in zaangfahnak a nei hai ding, a hngilh lo ding a si. A siahhlawh Israel cu a rak bawm, tiah a ti. Culen Mary cu Elizabeth hnen ihsin thla thum hrawng a um hnuah amah inn ah a tlung a si. Hitawk i Mary in hitawk i hla a sakmi hi ziang a si ti len malte i vun hrilhfiah ka duhmi cu hitawk i hla a sakmi hi thukham hlun i an rak sakmi a si. I kan zoh ta ding i screen share malte ka vun tuah ta ding i. Hinah hin ziang nan hmu ding ti len nan hmumi cu Luk bung 1 cang 39, 56 tiang kha tui Mary hla kha si. Cumi himi hla hi thukham hlun ah tipi sen an rak kan lai ah khan Exodus bung 15 cang 18, culen Exodus bung 15 cang 19, cang 21 ah khan Miriam pawl in khuang an tum i Pathian an thangṭhat hla an rak sak i an lam kha rundamnak, Jesuh Khrih i rundamnak, redemptive history a rak langnak kha si. Cun ah tulai dinhmun ahcun thu phunphun kan zir aw i Sam i lam ding a ti thu le ai puang hlawp lo zetin Pathian thangṭhat ding a ti thu cu a um ko. Asinain minung tampi in lam hi Pathian kan zahpi lo i, culen lam hi Pathian thangṭhat a si tiin khi luan vivo, zoh mawi lo vivo, lam hi thlarau hnaṭuan ti vek pungsan i kan zir awmi pawl kha a Bible hrampi a context zoh tikah cun a sin si lomi si. Curuangah cun hi Mary in Jesuh Khrih vancungmi in nau na pai ding a ti, a lungawi tuk. Elizabeth kha thla 6 a pai zo, John kha cumi a va tlawng, a kha zet a si, a va cibai, a sui nau kha rak khir. I cutikah cun khami i lungawi tukmi mi thluasuak nu in ti ding timi kha Miriam pawl in Moses i farnu Miriam timi khan tipisian an kan i an lamnak. Cun Judges bung 5 cang 1 ah, culen Hannah kha a lam Samuel uk 1 bung 2 cang 1nak ah kan hmu. Culen Sam sung i Asap a timi kha, khami kha Chronicle sung khalah a lang, Sam 33, 47, 136 khalah a lang. Khami pawl i hla kha hi Mary sakmi thaw i a pehtlaimi a si. Curuangah tuizan ah hin piantharnak kan neih hlan ah hin Christmas hi kan ti sunglawi nasa i, kan ti thupi nasa i, nasa takin kan ti thupi i, i puai hman in kan hmang a ṭha. Khati khan khualam hlapi khal in kan tlung i kan hngakhlap. Hlunghlai zetin nuam zetin kan tuah. Sinain cumi mai khan in run tam lo. Tuizan ah cumi a ṭha lo, a ṭha ko e ti kha ka sim duhmi si loin, cu lawng kan ring a si len cumi in rundamnak in pe thei lo. Nangmah rori in tui America i senator rak ṭuanmi pa, cathiam pa, cancer i thaisun tipsun lam i thi mai ding an timi pa in ruahsannak hi thinlung i suangtuahnak men, ngaihtuahnak men thil a si lo. Culolen a ṭha zawng i ruahmi optimism men a si lo. A reality a taktak i co a si, a ti vek i na nunnak rori in mi thluasuak na sinak Jesuh Khrih na neihnak kha na co a ṭul. Culo a si len a puai ti men le kumtin kan hmang ti men le Khristian kan si ti men le zuamawknak ti men ah hin na duhtawk a si len cucu zianghman san a tlaimi a si lo. Kan sirawk le a si len sirawknak in zianghman caan ṭha in pe nawn lo ding ti kha tuizan i kan pianthar hlan i Christmas kan hman dan thu a rak tawk lo, a nuam tuk ko i, asinain cumi lawng i duhtawk a theih lo. A pahnihnak ah piantharnak kan co hnu i Christmas kan hman dan tawiten ka rak sim ta ding i, 85 kum ah piantharnak ka rak co i, 86 kum ah khin ka pa siannak in Presbyterian ah ka ngam lo i Gospel Baptist Church ah, Full Gospel ihsin Gospel Baptist Church ah ka rak lut. Full Gospel rak ti a si, culen hmin run thleng si, Gospel Baptist Church ti hmin run thleng si. 86 ah kum thawk ah ka rak lut i, 87 ah cun kum khat lai thusim in keimah te tinran kan ka rak vak rero i, zongte ah Falam i meeting nak, kohhranpi meeting nak in in rak kuat i, zongte ah cun pastor an neih lo ruangah khati khan kan hnaṭuannak kan title khat cu, kan job title cu evangelist ti a si. Khatin thu va sim, Bawipa zanriah kan pe thei lo, thawsuah tiah kan pe thei lo, thusim kha si mai i ka tlawn khal a tam. Cumi 86 kha, 87 kum December thla kha kan tui nasa i Christmas kan ṭheh khan zan kan men i khualak kan vak i sangka in rak ontu inn ah khan kan lut i cuticun kum thar tiang kan peh i zarh khat sung rori kha inn khat hnu inn khat kan ṭhawn i khatin ruai kan ṭheh i kan lengkhawm i Pathian kan thangṭhat i hla kan rak sak ih, cuti vekin, thungaithlak in caan kan rak hmang. Ih cucu ka pianthar pekte Christmas ka rak hman dan. Kan thar hlan ahcun, rawl ei kha si mai, len khawm a si, culen khuapi sung deuh vek a si len rualpi kan neih le zu in phah khal a si. Culen Falam lam, Halkha lam ih ka hmuh le, lehhnu ih ka hmuhmi tla cu tlang an kai ih, hla an sak ih, By the Rivers of Babylon an ti, Sam 137 hla, a bah hla kha an sak ih, an lam ciamco ih, khavek kha rak hman dan a si. Kannih cu cuti ciamco in kan rak hmang ban lo, khuapi sungah kan hmang tuk dah lo ih, lai khuate kan hman ruangah. Asinain, hmung pianthar ahcun khavek lampang kha si nawn lo in, Mizo pawl ih lenkhawm hla an phuahmi, hla ṭha tak tak nunnak ih ti ngurngo rori ih nunnak ih kan khansami kan thinlung sung ih runglangmi kha kan sak ih cutin kan rak hmang. Phur takin kannih khan Christmas hi ziangtin leilung tlunah a ra, ziangtivek kan rak hmang, leilung dangin ziangtin an hmang tivek khal kha kan ruat dah lem lo. Cutivek khan kan rak hmang men ih, culen hngilh thei lomi pakhat kha cu, riat kua maw si, hrawng kha maw si ding ka thei fiang tuk nawn lo ih, cumi ah chun cungah khin Christmas kan rak hmang dah. Ih zan kan vak ih, hla kan sak ih, minung tampi khal kan si lo. A hngilh in ka hngilh thei lo. Nuam ka ti tuk. Khi Pathian thawn pawl aw tuk khin ka thei aw ih, cuvek pawl kha kan pianthar pekte ih, Christmas kan rak hman dan a si. Ih, asinain caan a vung rei vivo, ca kan siar vivo tikah khan Christmas hi, ziangtin kan hmang timi kha tawite in, ka run sim ta ding ih, hmaisa bik ahcun hitin Pathian pianthar hlan Christmas kan hman dan ti kha si ko ih ka sim thluh zo ih, a pahnihnak ahcun ka pianthar hnu ih Christmas ka rak hman dan. How did I celebrate Christmas after I was born again? Kha kha, tui Zongte lam, Chuncung lam, cule hmun dangdang kan fehnak khalah khan Pathian hlasak in, Pathian thangṭhat in, phai a si an ti. Thlarau lam thil zetin kan rak hmang. Cumi pawl kha pahnihnak ka simmi si. A pathumnak cu tawite in, himi hin thlarau lam thil ah ralrinnak in pe ding ih, kan theih lo len kan ralring lo, kan theih feng len kan ralring. Cumi beiseinak ah, how do I celebrate Christmas now? Tuah hin ziangtin Christmas ka hmang? Cabu tampi, cabu mawi tawk zet, cabu tam zet kan siar hnu ah, ziangvek zumnak theological conviction an ti, kan thinlung sungah, "Aw, hiti rori sisi," ti ih kan thinlung in thlengtu, kan thinlung in hmintu, kan thinlung in lingleh thluhtu a um timi kha. Tawiten ka vun sim a si le, Christmas tui kan hman dan cu, kohhran ah pastor a ṭuan laimi ka si. Tui ka umnak kohhran ah hin kum 21 ka ṭuan zo ih tui kum hi kum 22nak ding si. Ih, carol singing ti kha Kawlram ih kan rak hman ciami kha hitawk ah hman lo kha nuam kan ti lo deuh kha si cio ih cumi kha voikhat voihnih cu ka rak tuahpi dah. Asinain lehhnu lam cun, "Himi cu ka tel thei lo ding," ka ti, ka tel nawn lo. Ih kan kohhran hmin ih kan feh khal a si le, kohhran upa in kan thlun ding ih thil dang zianghman um lo. Zoh mawi lo vek ih um duh pakhat pahnih um pang khal le, khavek cu ṭha lo kan ti aw ding, tiin kan cal aw ih cuvek khal hi tu ah kan tong, tu tiang kan tong lo, kum 21 sungah hin. Tu cu hluan hnihnak kan si. Culen kohhran upa in thlun ih Bible siar ih hla sak ih, culen tidan keel in inntekte khan laksawng kohhran hrangah, kohhran hman dingah pek kha si. Cucu a hmin kan hmang men, khi Europe lam le hlanlai an rak hman dan thawn bang aw loin kan hmang. Ziangahtile Christmas timi hi Bible i ummi si lo. Cule Jesuh Khrih suah ni zohman kan thei lo. Thei khal sehla lawm uh ti a um lo. A thihnak thawhsalnak kha lawm uh ti a um lo. Cuvek kha ziang ruangah hi vek lawmnak an rak tuah ti vek kha cu khi Rom pawl milem a rak biami, khuavang a rak biami sung ihsi in Khristian ah an lut men i, political reason maw, nainganzi i duai an ṭih ruang i lut i record a si. Cutikah piantharnak cak tak co Khristian fehdan duh taktak i lut an rak si lo. Cumi pawl in pagan feast an ti, cumi cu Saturday, cumi pagan feast kha milem biaknak i Saturnalia an ti, Saturnalia timi i ruahpi le thinghnah, thingrah, thlairah kan rawl ṭuanmi thluasuah in petu timi ninu Pathian an rak biakmi kha December 17 ihsi in 23 tiang hi 1 week si mai, nasa takin puai an rak nei. Cumi kha early church lai ah hin AD 250 kiangkap ihsi khan ziang an rak hmang ti si len Christmas ti kha si loin an rak hmanmi cu January ni 6 ah khan Epiphany, Epiphany timi cu Nativity an ti, Jesuh Khrih a ra suak i baptisma a co i a thi a thosal, a suak baptisma a co, a thi a thosal timi kha khami copcem in a suahnak tluk lawng si loin a dang baptisma tiang copcem in Epiphany timi kha January ni 6 ah an rak hmangmi hi si. Cumi January ni 6 ah an rak hmanmi kha hi Christmas ti i an rak hmannak cu AD 336, AD 336 ihsin an rak thawk. Nahin el theih lomi thil cu Pope pawl khan, kawhhran rak hruaitu Pope pawl khan Khristian kan can hnuah hin himi tui Khristian kan si hlan i ninu Pathian kan timi Saturnalia timi puai tuahmi kha Khristian tampi in an tuah thotho tikah cun mi hi kan neih theinak ding hrangah the birth of Christ, Jesuh Khrih i suahnak kan ti ding tiah December ni 24 an ṭhehmi kha ni 25 cekci ah an rak tuahmi si. Ziah ti len himi khi kan surpass theinak ding hrangah himi pagan khuasia biaknak puaipi Khristian an hmang lai thotho mi hi kan neih theinak dingah tiah ni 25 an rak tuah. Cule ni 25 an rak tuah mi thil pakhat kha cu Jesuh Khrih kha taksa a rung cang taktak maw? The incarnation of Christ kha an rak pom lo. A thupi bik a pom lotu hi Gnostic pawl an si. I thil tampi Gnosticism kha cu AD 180 hnu i ra lang an si. Cumi hlan ah Jesuh Khrih san lai khan an rak thok zo ko nain hiti officially i an min Gnosticism timi pawl cun taksa hi zianghman si lo, thlarau lawng a thupi timi. Cun an Jesuh Khrih khal hi taksa in a ra lo, thlarau a si ti vek pawl. Cun Khristian lak an rak um, Khristian an run dodal sal a thupi bik cu John cakuat kuat khatnak khin nasa tukin a nganmi kha. Khami vek pawl thil tampi doctrinal issue le debate le fighting a rak um tikah khan, aw, ziang khal a suan Khristian pawl in himi milem biaknak, khuasia biaknak puai an tuah, an feh lonak ding hrangah Jesuh Khrih birthday ti kha ni 25 kan tuah ding pakhat. Cu lawng si loin Jesuh Khrih hi taksa a rung cang ti pom lomi in incarnation of Christ, Jesuh Khrih taksa a rung cang rori si ti langter duhnak ah himi hi run tuah a si. Asinain cumi khan Bible ih um lomi a suah ni vun bet tikah hnget zet ding cu bang nain a suahpi vivo mi kha tuisun ni ah cun ti thupit a si nawn lo ih, ti thupit a si nawn lo men si loin sumdawnnak ah si lo len hi Europe ram vek tah cun nasa tukin hi vek caan ah hin social tukin nomnak in an rak feh ih netabik ah cun Parliament tiangin Christmas ih hman lo ding ti vek tiang kha an rak suahmi pawl kha netah cipciar in mal tein kan rak zoh leh ding. Ih cumi vek kha theisin a ti sikin kan mipi in an thei cuang lo a si nain kohhran ah hin aw, himi ni taktak ah Jesuh Khrih a suak timi a um lo. Jesuh Khrih suah ni hi thei a si lo, thei khal sehla hmang uh ti a um lo. Asinain tradition in khi kan pipu ihsin kohhran hmaisa ihsi an rak hman thotho si tikah cun kannih cun carol kan ti khal len inn lakah kan vak ih thla kan cam. Cucin Christmas ni ah mi biakinn kan rak hman caan tla cun Mirang pawl Christmas cu puai an tuah lo pi, kohhran an hmang lo pi, an tlawng a ciamco men, family in an hmang men. Cutikah biakinn a lawng tikah a lawng ni kha remcaan kan hmang kha kha si. Ih a sian tuah cun mahte biakinn kan nei maw, mi biakinn kan hman khal a ni kan hman tikah cun Jesuh Khrih taksa a rung cang, a rundamnak in tuahsakmi hi ṭhimnak ah Mary in a cang thei ding maw si, nau ka pa, mipa ka nei lo pi a ti tikah, Pathian thu suakmi a lakin a kir dah lo a ti vek pawl kha sermon dingah kei kan hman si le Bible Pathian prophecy hi a kim lo pakhat hman um lo. Rundamnak in tuahsaknak thu ah, culen kanmah nunnak ih thihnak ding thu ah, thawhsalnak ding thu pawl khal ah hin a kim lo um lo a si. Ti vekin message kan pekmi kha cucu tuisun ni kan hman dan a si. Ih cunah caan dang Pathian caan ṭha in tuahsak len kan bet vivo leh ding ih mal takte in simta ka duhmi cu hi Christmas tuisun ni kan hmuhmi pawl kan zoh tikah sin criticism an ti. Sin criticism timi cu Rom Pathian an rak biak lai ah Rom in milem an rak biak lai ih an hmanmi ṭongfang, an hmanmi thilri pawl, gift ti vek pawl, light ti vek pawl, tree ti vek pawl, a phunphun candle ti vek pawl kha, kha vek pawl hmuahhmuah kha Christian ah an run luhpimi si, religious sin criticism an ti, an rak luhpimi, kanmah ih Christian ah hin a ummi a si lo, an rak luhpimi kha si. Ih cumi a tawite in, hinah hin 2000 kum ah, le culen le hnu ah cun Rangoon ah si, Christmas le Easter hman hi Pathian lungawi zawng a si maw? Tiah Don Easterton le Jack Bunyan ih nganmi kha a rang hi Tahan ih ka rak suahmi a si. Culen himi a pahnihnak te color hi cu America ka thlen hnu ah Sia Sui Lian Mang, Doctor Sui Lian Mang in rak suahsak aw ka ti. A Rangoon ihsi a rak suahmi kha si. Cumi tawite in rak zoh ta ka duhmi cu, hivek kan siar tikah Don Easterton ih nganmi kha malten kan zoh ta ding ih, Don Easterton ih nganmi kha Recession timi, amah kha Australia mi si. Culen scientist a rak si ih a pianthar tikah Lutheran siat hin tlawng a kai ih, ne tla tla cun Lutheran timi cu tui Charles Stanley pawl ih ThD an rak ngahnak si. PhD, ThD an pe nawn lo ih, D.Min lawng an pe ih, D.Min a rak ngah. Ih Telugu pawl hnenah, India pawl hnenah khi missionary hna a ṭuan ih, cucu Maranatha Prophetic Alert ti khan a rak suah cia. Cu Hyderabad hrawngah khin a rak um ih, cumi ih ah hin Don Easterton hin 26 reason why I no longer celebrate Christmas a timi kha zuat, zuat, zuat tin kan rak feh ta ding ih, a pakhatnak ah cun Christmas hi ka zoh rero tikah hiti pipu thuanthu ih ra a si ih, a hrampi taktak cu milem biaknak a si, Bible ah um lo. Pahnihnak ah cun Christmas ṭongfang Bible sungah a um lo pi. A pathumnak ah cun Christmas kha cu Latin ṭong ih a rak rami a si ih Columbia Encyclopedia sung khalah khan Christmas ti a si. Cucu Khrih ih puai, Mass timi cu tuibawp zanriah hmanmi khi si. Cumi Roman Catholic pawl in an rak hmanmi ṭongfang kha aa khin Latin annih cu an hman ruang maw, Latin ṭong a rami a si, a ti. Cule candle pawl hi a ngaingai cun Christmas hrangah kan hmang ih Jesuh Khrih ih candle light kan rak ti himi pawl khal hi a famkim lo, a ti. Khati khan a sim vivo ih a zaten 20, culen tahṭhimnak ah pariatnak ah cun December ni 25 ah kan Bawipa Jesuh Khrih ra suak ti a um lo pi. December ni 25 cu pagan Roman holiday a si, a ti. U le nau le nu, himi ka sim tikah hin kan Christmas hman a nuam nawn lo ding ti tla ruat nan um ding si lo len, atu vek sim ciamco ti tla ding san. Bible ah a um lomi a si, culen himi hi a luai tungsa in, Jesuh hmin hi a luai tungsa in kan hmang tuk. A si len cumi kan theih hnuah hin kan hlon bembem thei maw tiah cun, ol ai te ih kan rak lak zomi, kan rak hman zomi hlon a theih lo. Cutikah a Pathian thutak sawn in ziangvek zawng ha Pathian duhnak zawng a si ding ti sawn ih Pathian thu ih hel boi lo ti kan sim awk ding sawn ih a si. Tahṭhimnak ah tui Saint Nicholas ti vek kha maw? Cucu Saint Nicholas a rak ummi cu, mi cu Holland ṭong ih si khan Santa Claus an ti. Cumi Saint Nicholas kha nauhak pawl kha laksawng a pe ringring. Cumi kha tu ahcun kor senpi hruh ih khabe hmul rangpi lukhum a khuhmi ho, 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 ho ti khavek pawl a ṭuh ih an cawnmi pawl kha, khavek pawl kha khi caan reipi hnu ih ra ummi a si. Cuvek pawl kha tui kan simmi Don Stanton in a rak nganmi. Don Stanton cu ṭake theologian a si lo pi, a si lo len PhD tla a si lo, professor tla a si lo, scholar pi tla a si lo kan ti men ding a si nain, anih in a rak hmuhsun te encyclopedia sung ta culen, aw, himi hi cu a commercial tuk, sumdawnnak ah Christmas kan hmang tuk a si lo len, aw, himi hi cu milem biaknak kin tahṭhimnak ah mistletoe ti vek pawl maw, cule thinghnah, Christmas tree leaf ti vek pawl, khavek pawl khal kha khi 16th century hnu ih Luther in a rak tuahmi a si. Christmas tree ti vek pawl maw? John MacArthur ta cun himi cu pagan a si ti in a sermon archive ih a ta tui Logos Bible Software khalah khin an retmi a um. Ih cumi cu tawite in ka sim duhmi cu mi in an hmuh feng tikah, aw, himi hi cu hlanlai ih thlarau tukin kan rak hmanmi, pious tuk ih kan rak hmanmi pawl kha a rak si lo. Hihi cu AD 250 hnu, 336 kha an rak cin tungthokmi si ti vek pawl cu len, tui origin vek tla cun Christmas Jesuh suah cu lawm ding a si lo. Pharaoh ih birthday an lawm, Herod ih birthday an lawm. Herod ih birthday tla cun John a lu an tannak tiang a thlenpi kha. Cunah Pathian minung taktak an birthday a ngan lo Bible caah lawm a um lo ti vek tiangin, early church ih, early church si lo, church history maw? Ih early church father kan ti ding ih cumi pawl ih an rak ṭongmi pawl khal kha um. Ih netabik kan run kom vivo ding ih tuizan ah malten kan thei ding ih ṭha zet ih ka ruahmi cu himi cabu hi si, The Battle for Christmas ti si, A Social and Cultural History of Our Most Cherished Holiday, Stephen Nissenbaum. Stephen Nissenbaum hi Greek, sorry, Jews Orthodox family si ra suakmi a si. Amah hi Harvard College ah BA 1961 ah, MA kha Columbia University ah 1963 ah, PhD cu University of Wisconsin Madison 1968 ah a ngah i, anih hi American scholar a si, Professor Emeritus of the University of Massachusetts a si, professor khal a rak ṭuanmi a si, historian, historiographer, history a rak ngantu a si. Amah khal 83 maw, 87 maw hrawng a si ding i a dam lai. Mah lawngte a pincin comi a si. Himi pa hin, himi A Battle for Christmas ah hin, scholarly circulated an ti, research cabu a tlingmi voi 564 kha footnote citation a tuah. Cabu pakhat ah khan cumi, cabu pakhat ta kha voi hnih voi thum maw, voi tam nawn maw a lakmi khal a um le cabu tampi kha sinain thuhlo lak men si loin citation rori a tuahmi kha voi 564 amah hi cathiam khal a si. I a dik ah kha cu Puritan pawl khan kum 200 sung an rak hmang lo Christmas hi. I culen tahṭhimnak 1681, 1659 le 1681 ti vek tla kha cu Massachusetts ah, Puritan kan timi cu England ram ihsi in Anglican cu Roman Catholic ihsi an suak ko nain tidan an cawng, a cang thei lo an ti i an suak, cumi cu non-conformity an ti. Kan rawi thei lo, a dang ten ti tan ten kan um a ṭul ti kha non-conformity. Sian mi piangthar tampi England kan ummi pawl cun si lo ve, a sung ihsi in kan ti danglam ding an ti. Conformity an ti. Conformity le non-conformity ti khan an rak buai si. Culen Puritan kan vun ti ve te cun khatawk England kan ei suak lawng si loin Holland lam ihsi a rami khal Presbyterian khal ei khati vekin German lam ihsin ti vekin, culen Anabaptist ti vek khal an si. Sinain Puritan hi a tlangpi thu i an doctrine an kaihmi cu Calvinism a si. Tuisun ni Reformed theology kan timi kha anmai Reformed theology kaitu pawl cun leilung tlunah theology ṭha bik, a sang bik an ti aw ko ding evangelical lakah. I kan va ti lo khal a si len cucu i an ti awkmi a si ding i theihnak ah. Cun ahcun tui Christmas thu ka relmi kha tui Jack Coonan cu India mi a si, Navy a rak si, Boxing hnenah a rak um i, tuah Christian Fellowship Church a ti Bangalore ah pastor a ṭuan lai si. Cuvek pawl kha cu lo lam ten si kan tiah kan ruat men ding. Don Stanton ti vek pawl cu zianghman an si lo pi kan ti men ding a si nain tui ka simmi The Battle for Christmas ti vek pawl hi cu khi research tuahnak a tlakmi cabu scholarly circulated a si. Cuvek pawl kha kan zoh tikah khami pawl in, Puritan pawl in kum 200 sung lai an rak hmang lo. Cu lawng a si lo. Ziang a rak si ti len Puritan pawl hin an rak kum 200 sung lai an rak hmang lo lawng si loin London ah khin Parliament hman in Christmas hmang cu criminal case pek nan si ding. Christmas ni ahcun dawr nan ong ding, Day of Fasting and Repentance nan tuah ding ti vek pawl hman kha an rak suah. I a dik ah a thupi bik i hi Christmas i an duh lonak san cu Christmas caan ah hin zuri le rukru an tam. Culen carol singing an vah tikah hin nunau le mipa kha sinfen an thleng aw aw i, tin sualnak an nasa tuk. Curuangah Christian dinhmun in himi hi a feh lomi a si. Puai dinhmun in a feh tiah hi Puritan pawl in khatluk i kum 200 sung lai an rak hman lonak a si. Cumi kha tuizan caan ah mi piangthar pawl in kan thei i kan pom ding i kan hmang lo mai ding ti kha cu practical ah ca theih lo. Ziang ti len fate thawn kan um, kiangkap hi Pathian thu duh ngaingai hnai lo vek thawi kan um tikah cun ani kan hmang, Annih ah kan khawm aw a si lo le, annih, hi Puritan pawl ti vek, cule England i Parliament pawl hman in Christmas ni ah khawm lo ding hman an rak ti. Sunday a ciah, Sunday sun thawi a deng aw si lo cun khawm lo ding tiang hman an rak ti. Kannih kha cu in luan mu tuk zo tikah kan ti thei lo a si le, aw, himi thei cing ringring in Pathian duhdawtnak thu, zumtu pawl rawl i tlangnak hi cu thlarau lam fellowship si tin thei sin cu vek i kan tuah ding kha ka duhmi si. I Puritan pawl a rak hruaitu hi malten ka vun sim ta ding. Puritan pawl a rak hruaitu hi, Reverend Increase Mather. Increase Mather hi 1687 ah hman lo ding a rak titu a si. Amah hi Harvard University i third president a si. Ka bet sal ding maw? Cathiam lo men a si lo, khami Christmas kan hman lonak thu ti vek Donson John le Jack Punani an rak nganmi ka rak suah lai ah hin ṭongsia phun kan tong, sasui khal khat sasia phunphun in kuat a ti. Ca nan thiam lo ruangah maw, nan theology a niam tuk ruangah maw, nan tlawng a sang lo ruangah maw tiah tla kha kei cu ka thei ko. Asinain cumi kha kanmah kha tuisun ah tlawng sang ah kan kai maw, kan kai lo maw, theology kan zir tam maw, kan tam lo maw ti thu ka rel duhmi si loin mi ca kan siarmi hi mi cu Christmas cu history a si. Cutikah a ngaingai cun theology hman a um lomi a si. Cutikah cumi ah hin hi Increase Mather pawl hi Harvard University third president tiang, Cambridge, Oxford ti vek i PhD ngah rori mi Puritan pawl, second generation i maw, first generation i maw rak hruaitu taktak pawl a si. Asinain vansiat um zetmi cu amai fapa, Increase Mather i fapa kha Cotton Mather an ti, 1712 ah cun, Bible ah um lo asinain mi in thlarau dan tak i a hman duh ahcun ti vek khin. Zianghtilen himi, Stephen Nissenbaum hin Cotton Mather hi liberal a si, a rung liberal tuk a rak ti. Liberal tukin a vun ti tikah cun khatin Puritan ah khan a phunphun in an rak hmansalnak a si. I cucu tuizan ah kannih in kan theih dingmi, culen khami lawng si loin cabu pakhat um le mi cu The Origin of Christmas, Joseph F. Kelly. Hihi tui ta hmasa ta ka timi, himi The Battle for Christmas hi Amazon ah um, pastor pawl hi cun siar tengteng sehla ti hi ka duhsak zet i, 18 lai lawng a si, cule Jews tla cu fangli fanga hman a um ding. Culen, Kindle ah cun fang 10 si. Kindle version nan siar duh khal a si len. Culen, so, Logos Bible software ah cu a um lo. I, cusin himi hi Kindle ah um ve thotho, Joseph F. Kelly ta hi. Joseph F. Kelly hi amah hi PhD si, professor a si ko. Asinain anih kha citation a tuah ciamco lo tikah khan Logos Bible software ah khan review an tuahmi an ret. Cumi review an tuahmi khalah cun himi Christmas hi theological battle ruang i a rak cangmi, doctrine thu, thurin thu elawknak ruang i Jesuh Khrih hi incarnated a si, taksa rori a rung cang a si ti langternak hi an tuahmi a si ti vek pawl kha review an tuah tikah ziangah citation a tuah lo pi, zo nganmi si, khuitawk cabu sung ummi si ti vek khin, critic an rak tuahmi kha lo. Asinain himi cu cutluk a nasa, amah khan mi nasa a si, asinain cutluk tukin ka ruat lo. Himi The Battle for Christmas kha thupi sawn ka ruahmi a si. Unau le nu, netabik ah kan feh thlang ding i Christmas hi ziang a rak cang a si ti len sumdawnnak an rak hmang ti cu nan thei ko maw? Tuikum ah hin billion 8 le 70, 8. 45, 75 billion kha an hmang ding i an ruahmi si. Ziah tile nikum ah khan 8.34 billion kha 2024 ah khan an rak hmang. Leilung tlun huap in maw cumi cu cutluk in missionary nih hnaṭuannak ah hin cun 1.5 billion hman a si maw, cumi hman ah missionary lawng si loin khi humanitarian fund an ti. Africa lamah mi harsa bawm rawl pek ti vek ah tangka tampi an cemmi hmuahhmuah hman ah 1.5 billion hman a thleng lo. Christmas caan ah cun 8.75 billion rori hi decoration, khualtlawnnak maw, inn ceinak maw, a phunphun ki pek awknak maw hman a si. Cutikah a ol ai te kan vun sim sel, himi cu thlarau lam expense, thlarau lam i hmanmi si loin taksa nomnak, duhnak men, phuahcop men, thil ṭha zet vek i langmi, Jesuh Khrih hmin a luai tungsa i hmanmi a si. Tuizing i thu ka ruahmi pakhat cu October ni 31 ah hin ka suak i mi in asilole ka nupi in September ni 30 maw, December ni 31 maw, ka birthday i tuahsak sehla ka lungawi lo ding. Ziah tile ka birthday si lo. San anih hi tawk Jesuh Christmas kha cun a dangpi si, tuah uh in ti mi khal a um lo, theih khal a si lo. Cun zo la tu kum ah hin USA ah maw, nan duh le AI khi sut uh la, AI in hman in a lo sim thei ding. Tui kum USA ah hin khualtlawng mi hi 1 million 122 khual an tlawng. Motor in million 109 hrawng, vanzam in million 8 hrawng, bus train ti vek pawl in, cruise ti vek pawl in, tinbaw maw, 4.9 million ti vek kha khual an tlawng i. Curuangah a dika kha cu America ram in luanmu zettu cu decoration a si. Asinain kannih Laimi pawl hin America pawl an tuah nawn lomi ni 25 kan khawm aw, puai kan tuah, carol singing kan tuah, American pawl in carol singing an tuah lo, Christmas ni kan timi ah kawhhran khal an khawm aw lo. I cumi kha an tluksiat ruangah a si lo. Thuanthu i rak ummi thil an thei a si nain tui ziang ruangah hi tlukin decoration an nasa ti ding cucu Pathian an zum ruangah a si lo. Khi nan hmuh si, Parliament ah maw, khi cozah inn ah maw, cu lo len marketplace ah maw, nasa tak tak i an cei mi khi nan hmuh khi, khimi pawl kha sumdawnnak hrang i hmanmi a si. Curuangah hin tuizan ah Christmas kha kannih tla cu biakinn khi kan cei lo i, hi thu a pom lomi kawhhran member an um ahcun hmaisong an um zet ding a si nain, hi vek hi cu Christmas tree tla kha netabik ah kan vun zoh ta ding i, Christmas tree kha khui in a ra ti len zoh ta uh lai. Christmas tree hi Luther in, himi cu evergreen a si, Jesuh Khrih a hmuhsak ko e, tiin culen a tlunah te hin meisa tete an ret i, 16th century hnu i, 1600 hnu i an tuahmi si. Asinain John MacArthur khal in a timi cu Luther hi a ti sual riai. Himi cu pagan milem biaknak an rak hmanmi thil a si a ti. Culen tui holly ti vek hi maw? Himi hi cu Rome paganism i rami taktak si. Himi hi White House khalah thlalang te tinkim i an tar khi. Khavek pawl kha ṭhate kan ruah len Pathian kan sunloih maw, biakinn kan cei maw timi ah hin Pathian thinhengnak le Thlarau Thianghlim riahsiatnak sawn a si. Kan rak theih hlan ahcun a poi lo ding san, kan theih ahcun a poi zet. Cumi ahcun ziangin na ṭaihṭun ding in ti si len, ka ṭaihṭun duhmi cu Holman Illustration i cabu ti vek pawl ah thungaithlak ah an nganmi um. Culen tui ka simmi cabu kha The Battle for Christmas timi kha Puritan pawl in nomnak in, milem biaknak in, Pathian ṭih lonak in a luai tungsan kan rak hmang timi himi hi research tuahnak tlak a si. Culen encyclopedia ah hmanh ah Roman Catholic Encyclopedia ah nasa tuk detail tukin Latin ṭong in Christ and Mass timi cu Christ cu Christ a si, Mass timi cu puai feast a si, asinan cumi feast kha tui puai si loin Bawipa zanriah an hmanmi kha sacrament kha si ti vek pawl. Culen ziangti kum ah an rak thawk, ziangti vekin Epiphany pawl kha an rak hmang ti vek pawl kha, kha vek pawl kha Roman Catholic Encyclopedia sung vek ah a um. I cucu kannih in kan thih hlan in na maw, kan fate an rung, kan fale pawl an rung um vivo tiangah maw kan thleng thei dingmi a si lo ti cu a fiang ko. Asinain thleng thleng lo, hman nawn lo remrem tinak si loin Laimi lakah, kawhhran lakah kan um ahcun a ngah lo ding a si nain a ni rawl kan ei tikah, Khrih rawl singking kan vah tikah, kan khawm awk tikah Pathian duhdawtnak Jesuh Khrih thu in kan sim a si len cumi kha hna sunglawi zet a si. Jesuh Khrih kan ton khalah ningzahnak kan nei lo ding. Cu lo hi mi lungawinak maw, mi diremnak vek in maw, mi thucawng in maw, mi daw in maw thil kan tuah a si len cumi kha thei cingin Pathian hmin a luai tungsai kan hmannak ah a cang ding. A dik ah cu Mari in ka nun in Bawipa thangṭhat, ka thlarau khal rundamtu in hmai cu a lungawi si. Mi cak in ka parah thil sunglawi a tuah a si. Ṭhangthar no nawn ra um dingmi pawl in thluasuah cotu nu in run ti ding. Unau le nu, tuizan ah hin thluasuah cotu timi cu sumpai a neimi, mi harhdammi, nun saumi, tefa rualriat a neimi ti vek pawl a si lo. Hi thluasuah cotu timi hi Jesuh Khrih rundamnak ṭhate a comi le a co vek i Mari khan ethical life, ethical life kan timi cu Pathian a cotu le a neitu a si nain a si i a thlahthlam awmi minung si loin Pathian thu a lung i ṭihzahmi, pasal nei hlanah mipa khal a thei lomi, Pathian Fapa Jesuh Khrih ra suahnak ding hrang i virgin birth timi, mipa a thei thei lomi ethical life hrimhrim khal i a min ṭhami Pathian duhdawtnak kan co hnu ah hin kan tluk hmanah, kan tisual pang hmanah rem aw in tho in Pathian thlarau cahnak in cuticun felfai tein kan nung a si le Pathian in hmang i leilung tlun mi hmuh khalah khan Pathian hmin an rel si lo ding. Curuangah si, kan nun in Bawipa a thangṭhat i ka thlarau khal rundamtu hnenah cu a lungawi a si. Mi cak in a timi cu Pathian ka tlunah thil sunglawi a tuah. Kannih tuah theimi si rundamnak cu. Cutikah cun a hmin cu a thianghlim a si. Santhar no nawn ra ummi hmuahhmuah pawl in thluasuah cotu in ti ding. Tuizan ah nang le kei hi thluasuah cotu kan si maw? Jesuh Khrih nunnak neitu le Jesuh Khrih kan neih hnu i Pathian thu vek i a feh nget ngomi, Pathian thu in a timi cu a ti, a ti lomi cu a ti lo ti ngammi tu cu kan rawi tuk. Kan Christianity le culture kan rawi, zinci hmuh le Pathian thu kan rawi. Culen mi duhzawng i thusim le mi duhzawng nun kan tum. Cumi si loin Pathian duhzawng kha mi duhzawng thawi ai hal awk si len, a kal awk si len, Pathian duhzawng hril sawn in kan feh ding i cucu kan pianthar fawn, a thun kan feh fawnmi kan feh a si len cucu mi thluasuak timi kan si ding. Curuang Christmas kha cu thuanthu a si. Pathian mi America ram rak tohtu zumtu mi piangthar pawl England ram i biaknak ruang i hrem tuar duh lo i a ra tlanmi pawl in kum 200 sung lai an rak sual buaimi, an rak hman lomi sa, an fale san ah cun an ti thei nawn lo i an rung tolh, an liberal vivo tikah an rak hman salmi a si. Asinain cumi karlak ah kannih in hi thu thezin kan um tikah cun ziangti vekin mi hnenah Pathian duhdawtnak thu hi kan sim ding ti hi atuizan i Pathian hnen kan beiseimi a si. Thuthang ṭha ngaitu hmuahhmuah hnenah Pathian malsawmnak um hram seh. Tawi tein thlacamnak ka nei ta ding. Cungnung bik, kan umnak hmun tein na thusimnak kan neihmi hi Thuthang ṭha cu tleu a si, kan tuahkelmi a si lo ti cu zohman i duh dingmi ṭong le zohman duh dingmi thu a si lo ti cu ka thinlung cun a ruat ko. Sihmanhsehlaw Thuthang ṭha cun tleunak a pek tikah himi hin thinlung buai lam si lo, thinlung sungah hnangam daihnak pe in nangmah hi lo ti thupi sawn in minung i tuahcawpmi thil par men i tlangleng loin minung i tuahcawpmi cu a ni maw, a si lo len ṭongkam hman dan maw, a si lo len hi vek i in ceimawi ti vek maw, a phunphun hi kha vek ah khan lungawi diremnak hawl loin cumi ah lungawi diremnak ding khal a um lo. Hi na thu a theimi in nasa sawn i kohhran le ṭhangthar fat an fahniang te hnen khalah a hmaan tukmi le a dik tukmi na ṭongkam sim thei le an fate khal zirh thei dingin na bawm i nasa tak na thil ti theinak a langnak ding hrangah Bawipa Pathian kan lo hlan i tuizan ah mi in American Senator pa khal a thinlung sungah hnangam daihnak nasa takin a thi ding, death sentence ka si a ti khal a si len, a thi ding na ti khal a si le, a thih hlanah hnangam zet i um in amah in hope timi ruahsannak cu idea, abstract a si lo. Cun optimism men a si lo, a ṭha zawng i ruah men, a pawng le khana vek i ruah men a si lo. Thinlung i suangtuahnak men khal a si lo. A taktak i kan nunnak taktak, kan taksa taktak i comi a si. Cumi cu kan ton tik, kan ruahsanmi a si. Amah in foundation vanram a tuahmi cu a siat thei lomi, linghnin i siat theih nawn lomi, cancer khal um lomi a si a ti vek i taktak i a nunnak i a thleng ding kan zum, a thleng lo pang le thleng in le cu vek i Bawipa Pathian nun a neimi kan sinak ding hrangah mi thluasuak kan dam sung khalah, kan thih hnu khalah mi thluasuak, kan ruak par i thlarau lam mitvang le thlarau lam mifim pawl in thluasuak pa, mi thluasuak nu a si ti ding si ban ve dingin, cumi si theinak ding cu hawl a si lo, zuam a si lo. Bawipa na zaangfahnak, na rundamnak Thuthang ṭha theih feng i cui par i amen ti. Thlarau Thianghlim in kan sungah tacik in khen i Thlarau Thianghlim i hruainak vek i na thulungte feh hi mi thluasuak a si. Thuthang ṭha ngaitu pawl hnenah cui thu cu thleng hram seh. Lungawi thu kan lo sim, Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. U le nau le nu nan zaten Pathian thu in zumtu pawl komawknak in nuam takin Christmas caan kan timi kha Pathian Thlarau in lo hmanpi cio dingah Pathian in lo hruai hram seh. Ka lungawi.